anu tu karena Allah. Awak kayo ko, alhamdulillah. Jo kayo tu di kana la ilaha sekali lai la ilaha illallah. Lah sudah kaji cek. Nang kedua lai, nyo kaji ko batok-batok bo terus sudah cek tu. Nang kedua kini masuk kita kepada isi Quran. Quran 6.6 gatuih 66 Tuhan yang jawab 6.006 gatuih 66 lai pernah awak baca ambo serius bapak ibu lah 22 hari awak poso Allah tamek 22 juit sajuih nun tamek dewa itu tentahai apa nalai jam 8 lah bang. Dulu masuk zaman anu kau gang berpek dulu ya kuah sabalun sambayang tundeh mangau gang dek mendeh ande ata dawi awak kini ndak lay lu sudah awak berbuka le dah hanyalah bang Allah Akbar sudah sembayang lagi pulang lima ngal bermacam apa indak dan dego pemasukan apa lalu aku HP kau sedang mengaji apa yo le awak lo disiar langsung kau cik orang yombo lo dalam apa itu tadi mau enggak lah bertanya tak ungku tu nan dalam YouTube tu adik kontan ambo mah amu jual lagi picayo ya warna kontan bana jombo tu mau enggak nan dalam apa itu ya kok mau enggak cari beko Muhammad Arif TBS atau adik kontan ambo tu saya sain dua bana jombo tu sapa sukuan satali darah jombo tu gangan dalam apa ndak baca kata nah jadi kini kok nan 6.006 katu 66 ayat ini isi tujuan asai jual tujuan masa tujuan kok tahun dulu lah baca salah mah biar wala lupa litakan aja ambo dewa tahun dulu lai takana abaju ambo kamai tahun dulu putih hitam kuning putih tu patangko tu serat merek patangko tu tahun dulu dak tatako dan dia batu dia boda tak kenal dah labo sapu map ya wa yo bagai cek mongga tadi kaji ko lupo inge ilang timbue nah nyadi 6.006 katu 66 ayat ini asai 7 ayat asai tujuh hal kemana? Walaupun sakapiang, walaupun 6.006 kata 66 ayat, walaupun 30 juzua, walaupun 100 yang ampe balai sore, asai tujuh. Itu yang dibaca di buya kita tadi nampar tamu tadi. Walin nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wali ashabir kiramil al-fatihah tu namoe ummil kitab. Ummi ko bahasa wae indua. Abba emang lo abba andes yang asya jalai umi indo abba dia di ma bagaja indua kitab ado abba kitab tidak ada indua kok tampai lagi asal dari 7 ayat namanya Al-Fatihah. Nah di ayat Al-Fatihah tu ke-7 isi Quran ini semuanya sakapiangane isi di Fatihah tadi asal 7 ayat dan kandungan Quran ini juga 7 ayat 7 macam bukan 7 ayat asal 7 Bismillahirrahmanirrahim cie etong lah ha Alhamdulillahirrahmanirrahim wow Ar-Rahmanirrahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Yu tujuh asrolah. Apa jana ndak ba bismillah kok. Siapa jaya itu? Ya kuat tiela karena itu turun dari Cikagawan ni dah. Dia lah mengajo Pak Jatuh na jadi imam. Kecean nyu hukum PK bo ya, hukum PK kalau kamu isu yang kuah, hukum PK bilo badat ya, bilo ser, bahan mau batu, bahan mengecen itu ya.
Bilo agagu bahasa awak. Bilo ada sedikit keraguan no enggak? Kok pekah lah kitab pekah. Hukum na bahasa awak nanti pekah tu hukum bilo ragu sadatia sang meli sang nenek mangko batali ku waktu dende. Allahu akbar. Alhamdulillahirabbil alamin. Unda bismillah pajangan lada. Lah saya ku wali tu. Mayang lah lihat beko. Jangan saya tak kata berhenti sagalo ada pajangan sampiang awak. Beko mayang lihat. Tanya dengan bagus sembahyang ni lihat. Dem badat dia hati nanti kau pajangan apa bismillah gitu. Kau diulan kau nak bismillah kau bahaya kau teh. Diulan tahu teh ulan. Sudah kata piang kau diulan nama lewat. Ambo tunjuk lagi teh. Dah ke makam minyak semen itu ulan nama itu. Lai pernah dengken. Bilo. Nampak ada bos kalian lah dah. Mangangken pengen balik salah boleh. Kalau diulan tu kalau dua anak-anak nakal karingkang. Kecil orang kampung. Bawa angko cilako. Tak bismillah ayah ang dulu. Tu model. Ayah tu tak bismillah. Manga tu kau manga lah. Pada tanya naik dah manga tak bismillah angko. Naik sabuin nak awak tahu tu nyo. Nah, jadi kini biar saja orang tu tak pakai bismillah. Ndak dulu awak menagah tu ne. Kini awak disuruh awak di kampung awak lai pakai bismillah Fatihah. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Cukup tujuh. Tapi kalau tinggal bismillah ndak cukup tujuh. Nam dia bismillah tu kapal lo bapak. Kapal lo ayat. Coba anda tiba beko siko. Muasya mengaji beko malam. Baik ko om Muhammad Arif TBS tuangku Bandar Sati. Kiro tiba siko kapal lo ambo tinggal rumah. Singgong ko je tiba siko. Kapal lo na doro. Ada yang kono ndak lari sado lain sana. Jongkungku na gua kan. Wah lo pajah ko bete. Kapal lo na ndak do. Bismillah tu kapal lo. Jan tinggal-tinggal. Tapi jan buru alo gang nak bismillah tu. Biamen lah. Kalau bahasa kami buat basuang pakai men bu. Kalau bahasa di pondok pesantren bo di Pasaman pakai me, biame lah. Biasalah kalau wasko biajela, kuatiejela. Pakai se je kok. Doa dan itu padang dan dia tu. Piaman mado se, piaman ko je. Biaj, anda kau padang mana anda kau ya? Dah dosa sekolah doh. Lai makalah dan dosa. Mengalisi nya sekolah. Lah tu niuni nu sana ambo apa-apa ibu yang hormati. Jadi masalah bismillah. Bismillah tu dalam Bapak Ibu. Nanti kita kaji buya kita. Ba'abana bismillahirrahmanirrahim tu siapa pengasia yang baca tu buya kita mengaji satiuk parwirian tiko sekali seminggu kah, sekali mulai lagi kah. Target jangan sampai wirid berganti. Ugi wa sugawa la ganca, peti wala bimbe sugau. Kan awak sama mbok sugau kena. Ugang Padang ka kami ka sugau ka tigo. Ugang Bukit Tinggi ka wiri kami. Ugang Pasaman kami. Mengai ambona pian mana jan memai kalau pibiri sejauh awak awak siko mandeh awak dikubu di mana mas kau kudu ayo kabur coba kok kubu dah kabur awak di kabun ke maramian lah selesai tu asa Quran tujuah isi Quran tujuah sudah nan tujuah isi Quran konde awak buliah pulang pisa belum pulang kumpuem pitilu aja kecian tu ambo lo tu kok tu atau ala beko sudah mengaji kau wak kumpul piti ndak ambo mengumpuin do kalau ambo ngumpul tu satu lo ambo beko tu ambo dah satu ngumpul piti tu lah ambo pernah bertanya dulu ke guru tua guru tua kau guru di suruh ndak buya ke dah tua awak tu orang basaraka saja awak kan aja juga di buya susah jadi anu kau jadi menuhi kau kami pakai di juga di buyarnya cewek ke guru tua tu tua awak ugang sedekah awak tak pernah sedekah tu awak tentu dia ndo sedekah awak lebih banyak pada ugang kau yang itu tu kaji awak baca sado itu dah sedekah awak tu bagara kau orang tu huyo lo sejak tu sampai kita mau sedekah kira banyak kami ungku kau sedekah daripada awak paling ada 20,000 50,000 kami kaji ya bagara mau ngaji 3 tahun ngaji dan dia kau
Jangan kecen atau ustaz tu, tuanku tu, ndak do pernah bersedekah. Jangan ngeceng. Ungku tu lebih banyak sedekah pada orang tu. Atau tu mah kaji. Tadi awak nak tahu dah nak bagai si Quran, ndak tahu awak dah. Apa asa Quran, ndak tahu awak dah. Bagai rago dan dah tak bisa tu tolak satu gitu dong enggak. Mahal kaji dong enggak. Iya, pamanih je itu nyoba orang ni kau memang kue sawah 3 bulan lalu udah pek pamanih je. Dendangnya deh gitu itu. Karena kalau mau menuntut pamanih, mau kali kat manih pada nena. Buto ande kau indah aja deh. Hanya nama nak usak matoi buat awak nampak deh. Nama nak elok matoi kan ancak-ancak awak, ancak mempak. Dan seorang kau gak sakit matoi. Allah. Dulu bagaja. Aduan duang tu tukang suntiang. Duang tu aja dia nyoba mujang oleh sedang kata-kata nah dulu namanya. Bang gadih ko amuh je jawab sadu ini. Katu dulu. Cande kini nak jan ke bocet nak gadih kanan nak gadih bola kadang apa ibu. Caliak nak gadih kan nampak mau nak gadih bola kali 2 SMA ibu dah. Je belum. Tunjuknya doa pantune doanya tak salah doa minyak doa minyak us kajarali di palik kajalisa ombak malum di lidahku matu itabi ikan yang ku bulan purnamo di dadaku ayo mapusak yo papayo doa hai sari manih tabuli namanya bukan tu aku lah manih di pandangan anak segala berkait lah alah aco nanya terkena ilmu dari berkait deh. Walaupun doa bapantun gay bunyi tapi talataan ndak dipantun dike ya. Kalau awak yakin dibaca deh kau daun taleh je ubek cegak ale tapi yakin urang gini cuma yang kau. Nah, dia jawab beko ungku juga awak sedekah nyo ndak pernah sedekah lagi tahu ke awak dah. Dia kau ungku awak guru-guru di kecil urang ndak sedekah. Jawab kalau dapat ilmu awak tu. Labia kadang sabana sedekah tuanku tu berawak lain. Pantun awak sedekah 50,000 sebenarnya nyuruh 2 minggu nya keceng ke. Kaji nani sampai ni tu bagar go di kau tu. Tu jangan dia je awak tu. Kau kadang awak lo memang keceng tak tu. Ande apa lo ande kau. Lah setelah itu kita masuk lagi Bapak Ibu 7 asal Quran 7 isi kandungan Al-Quran. Sebenarnya Allah kau banyak nama jadian 7 apa? Celah langit 7, bumi 7, hari seminggu 7, ampun lewat 7. Salah kamu jawab. Ya cie tengko dua paling banyak lah tu. Panek wa ganti cie leh. Karena wa kan dulu panek balaki ko. Laki dapat palakui. Dua anak dapat wa lagi lakui ni tu lah. Anak ku anu kadan. Anak ku panggaan. Dulu kau nikah je den gigih jo lidah je donya mah. Gigih lidah baban tu apa jai. Kini ada bueng kau rumah. Lalu balik hoto. Lalu ladang gai. Lalu anak kau di den. Astagfirullah. Orang ni dua kopal yang barek dilakui tu. Inyongan yang dua karajo banana nawa manyasah nawa manservis awak malengah anak awak. Ndak pernah lakuin dah. Udah dah awak kambengan lah udah. Ndak pernah sebut dia komplusi awak tu. Awak laki-laki kopal lakui. Iyo ne. Oh iyo holo je tu. Oh Allah. Nah, kini masuk isi Quran 7. Yang pertama sekali isi Quran tauhid. Qul huwallahu Allahu lam yalid wa lam lam yakun lahu kufuwan tauhid. Satu yang wujud kaji buya kita. Satu yang berfiil kaji ni siapa yang guru kita. Satu yang ado, satu yang bersifat. Walaupun sifat sambuh dan teruya nan basifat pada hakiki hanya la ilaha. Walaupun banyak nan an ujud kau rupa bantua. Kau ujud syanu model kau kalau ujud kau akan kabau kalau jawi tengah kalau hutan tengah kalau gunung. Tapi nan pada hakikatnya nan ujud hanya satu. Tu tauhid namanya. Qul ya Muhammad, katakan Muhammad Allah je cie adonye. Piurang de utak pakak ainyo lah dolo kece. Sajalah itu Quran mengejan kecean ke orang banyak tu mai. Qul ya Muhammad itu asal kata mak.
Kul huwallah, katakan kul tu hai Muhammad, amar di situ kecean Muhammad ke alam ko, ke manusia ko kecean nan ado nan wujud nan berbuat yang berkuasa anyo la ilaha illallah. Kini bahasa sega apa itu dado dia nyo karajoe kayoe santiange pangkee segala macame hilang kula lawahat apa itu ala tekan tua nah ni lawa aja gaduh aja salah boleh. Tu yang pertama nyok tujuan bos sabuyan beko kita kaji cie agilah habis rasa enggak raja dua balik lagi ya kalau jo mengaji dua raja dua balik apa sambar rumah teh awak lu kau dibawa esau dadar timbalang ayam ada dua rumahnya ada telu adalah. Yang kedua isi Quran itu dusana tarikh. Tarikh apa tuh? Tarikh itu pelajaran Islam. Tarikh namanya bahasa Arab, bahasa sejarah. Disuruh kaji kami itu Itimamul Bapak atau Nurul Yakin. Itu kaji kami semua tuh. Sejarah alam, sejarah nabi, sejarah malaikat, sejarah surga, sejarah segala sejarah dan letaknya dalam Al-Quranul Karim. Labaga. Nang ketiga isi Quran kabar gembira wa basyiril mu'minin. Kabar gembirakan kepada orang beriman itu ya Muhammad. Apa kabar kanyo? Bahwa ada lahum jannatun tajri min tahtihal anhar. Bagi mereka ada sarugo. Awak lai picayo wak kasarugo. Tuan yang lebih percaya ke surga nyumugah aja mari awak pun lo sarugo tu siapa mengajian kau Allah dimasukkan kau dalam Quran di masalah kabar gembira bagaimana keistimewaan surga itu apa yang ada di surga itu kira-kira dalam surga itu bagaimana fasilitas itu namanya adalah kabar gembira lampe nang kalimu kabar pertakuk kabar pertakuk ikon narako laqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha ulaika kal an'am balhum adal aja Tuhan sungguh kami panuhi kami gasak kami zarakna tu kami padean kecil Allah narako di padean Allah dengan apa jo manusia dan jin sia manusia nyolai bati pindah pernah mangana tu nyonde nang kedua nyolai bamato tapi tidak mencaliak kebesaran Allah. Nah ketika nyolai batalingo tapi talingo tidak pernah mendengar yang diridai oleh Allah subhanahu ulaika kal an'am aku gak kasar gaji mah orang ko samojo jawi Tuhan jawi ko binatang besok ko mende juga kalau samojo jawi samojo binatang pastilah rendah lah li tahu dia ande jawi kalau binatang urang nama dia tu kecek tu handnya kalau kecek ambo maka bau kan kau salah lagi mau tongku sekali lima kakak sana ke jisi kau je ambo kalau lah tu kecek om sudah le om awak itu tunjuk kita Allah tu tongku Allah tu masih siang tu kau baca je kau kecek Tuhan aja Tuhan ulaika kal an'am bara mulu mereka ini bala bermulu seperti jawi binatang ternak aja Tuhan balhum adal lebih parah lo daripada binatang aja Tuhan jawi tidak sembahyang oke nyo jawi tidak poso boleh nyo jawi awak tidak poso lo doh aduh lo di kabun ko urang bantu urang lo bantu ambu kerek lo mode aja yo pas mana bantu ugang kok kan ciri-ciri ugang itu ya Pak kapal loe di atas kaki di bawah tugang tuh
Calialah beko kau nampak ugang pasti kapal dia teh. Ada kapal ugang di bawah nampak dewa. Ugang kok ndak ugang kok. Kalau kamu kapal di bawah samo tinggi jo pinggue, tu jauh itu lah. Kau nampak waang lagi bantu ugang nampak tapi bakon ndak ajan waang puaso. Agak celak apa jaga? Kadang begang lah Badota lo begang. Kadang pulai wa bana tongko. Nyom pulai wa ugang. Kan yo ugang ang pulai wa na. Apa agalan? Lay ugang ang pulai wa. Tu nak doa poso, nak doa sembayang ke, nak doa kasugaw ke doa. Uni bari kendeking lo nilai-nilai lo kecil. Ayo tindak. Ini namanya kajinya apa ini kau? Ini namanya kabar pertakuk. Bagi mereka neraka. Khalidina fiha, ambo jamin segala orang kabun orang batang anai ko ambo menjamin 1000% ndak kaso orang juo talo dewa masuk neraka terus deh ndak percaya pailah kau buat long dong ambo no tembok nan masuk lagi kan sengijau lah pailah ndak api kok do api tembok cedan asyang asyang lo deh mangalu api kok den deh ndak api kok do api tembok api kok apa nak kata kaso tu api kabenda kalau pegang mengagak lah den deh amaswa api tembok tu gak satu lima balik dua datia ni kau nak angui kau api narako kau dibayangkan kau ndak ada gagak kalau narako kau yobana ndak ada yobana pasti sabok itu kabarnya dalam Al-Quran lalimo nan keenam isi Quran ini adalah ube sifaul qulub labo be kaya Arsi Bukit Tinggi labo be kayu Sudarso Padang labo be Kamalaka Malaysia bobe la lindang tandeh piti la tagadege kobun sawit la bioto tajua ndak jo cegak dong ko penyaki angko penyaki ati usuh aja taruh ndak lalo matoe ubeknya Al-Qur ndak usah ugang nama ubean kalau kapanya Sudarso tu ugang mau be waktu pesanan Paiwa ke Bukit Tinggi ugang mau be, pi ke Malaka ugang. Kalau ndak amu cegak karena Muhammad Arif, karena buya aku kata ambil Quran mulai baca alif lam mim, tamat Quran tu mati. Baru sana siko lai tamat membaca Quran. Oi tolong baca Quran tu tamat endeh. Landeh. Ndak landeh Allah mandeh itu maka suya iko ma dua nanggai lo lah tua wa lo dia dua Allah mandeh jadi dia awal minang landeh itu maksud ndak landeh itu lain lo dan dia basuh ini dia Quran Bapak Ibu dibaca mulai alif lam mim ambogia kabar pertakuk untuk anda barang siapa yang indak menamaikan Quran ini dalam salamui dua sekali ndak tamat Quran dikhawatirkan lah tuwo didi amu anda jadi orang didi baca Quran cepet mati dia iyo kacek tu dia amu tadi mah baca Quran baca HP Facebook WA rajin Tatium mini celiak jo apa? Coba Quran kau celiak kau nak sanang jo mato kabue tagang apa? Kau celo ala tubuh. Lah ini isi Quran ube. Jadi ube tu Quran. Ndak usah orang mau BN ke awak aja baca Quran. Jadi kalau awak ingin berasia sanang badan kau ni baca Quran. Ndak usah ancak mode Saiful tadi mana? Saiful tadi ancak tu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Tu kamu do. Kalau tu tua kau bisa mode terlai. Anu lah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Jadi tu. Bismillahirrahmanirrahim.
Waktu tu dia tu terangan kau ngaji. Hanya ndak ancak itu dah bebo. Nyetenang jiwa baca Quran. Alif lam mim dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Quran ko hebatnya puna. Tu ai didanga dak do pernah bosan. Do kalau terangah bosan dewa mendengar Quran. Tu kehebatan bahasa Allah. Li sembahyang Jawa baca jo Fatihah. Itu kaituannya bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tapi lah sekian tahun lo itu ya lu nak doa bosan manangale tu kiramatnya Quran. Tapi coba lagu misal mulai 2 kali je lah melewat manangale dikijo nyoden dikijo nyoden adendana muado dikijo nyojuo den amuah jelai je. Agak 2 kali putar tu nyedawa boleh deh lah. Ceritalah lagu-lagu dulu ada lagu nam viral mana. Oh, sakitnya tuh di sini, sakit. Dia rumah itu je lagu, ngalah lagu kapare. Sakit di sini lagu padahal muanya viral santai ne 8 newa nangane. Tu kalau lagu petang kocek le terangane mo lagu deh. Lagu tu deh. Orang tentu lo luar lain. 2 kali 3 kali bosan, tapi Quran siang malam kita dangane. Ambo dia to mo ada dis Quran cie. Lah baga kali tamme de otto ko baca Quran. Otto ko baca Quran. Iyo do plus di situ. Ambo cucuan nan. Salah dia tu ni dia soalnya mengaji tarawih ye, menompang aja tu ungku je mana ungku nanya batu. Yo Quran je. Dak do kan baca tu dah. Tu ai otto tu pakai bebo. Tu ai kena siang. Itunya Quran mulai dari Flamin sampai ke sebenarnya putar terus ndak do bosan-bosan ndak do panik-panik mau dengar padahal nama itunya tuh tiba kok kata-kata lain bisa bosan watangko. Inilah perbedaan mukjizat terbesar di atas dunia. UBA sabanai kotongku UB hati. Li tahu do sana penyakit paling gadang ko ndak sakit kepala lo, ndak sakit gigi do, ndak sakit pinggang tu do. Li pernah ada mengaso sakit pinggang. Ambo lo pengenek nane ambo mau P5 masuk P6 mau bebo ambo lagi 78 ala pernah sakit pinggang bo diet tiang dia ngom di pagalane mau dia ngom ambo ndak talo dia ambo dari dua tidue kata gak talo tu diet di katia dia ngom mah di pagalane wa lah kena sekali pinggang ba aku lai ce cameh lo ndak kada pe pembagian mungkin kan. Iyo lo ye, cekak jalan suang je lepai bo. Pai kini nak sakit pinggang lah, nambah sakit pinggang dak pakai cekak nian jawanya. Kau dipagalak dah lo dia. Cewa sakit pinggang nak pernah sakit ndak? Kecewa sakit kepala ndak? Sakit gigi ndak? Yang paling berbahaya tu sana sakit hati. Hati kau gusuah je taruh. Gusuah taruh jo kayu gusuah jo. Ndak lalu balsai tu nang busuah bana bagana banyak usuah ndak bagana tu nang panjang bana balaki usuah ndak balaki panjang jo. Di penyakit usuah ko be ko baca Al-Qur'an au be terakhir isi Quran ko agak panjang bae pian boko lajan do baleh ko panganam bola lainnya bae ko bangih lo gang ko kewa ungku Muhammad Arif ko lajan do baleh magaji jo lai ko gang menonton lo lai dari Medan ke lalu alai labi sate tu kalau dia ambo dari Noah di Medan yang oleh sate nonton lo sate terlebih tenda tu kalau oleh sate ambil lah tu. Nah orang balik bapak ibu yang hormati nyadi anda nak share langsung anda nak doang nonton tu doh kawannya baduo di Facebooknya share langsung lo bukan kawan-kawan lah biasa 1.000 1.000 dah buah lo kalah lo gay lo katai gay oke patang ko mengaji Isra Mi'raj Quran lasuh lagi di ujarnya deh Allah sudah dapat ngaji orang kan gimana lebih tanari om lain tiba om sekali Isra Mi'raj badai sangai hujan ungku kebetulan di Seki di Padang ayu warna ndak tadang songor kini jadi lebih le konde kalau tahu jue taruh lah nabaran deh muncul lai tahu maunya itu tuan deh itu sakit amu itu itu kayak itu je pakai
Nah, kini persoalannya kok yang terakhir yang ketujuh isi Quran itulah syariat. Syariat itu apa engkau? Aturan hidup. Kini wa menjalankan aturan enggak? Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tunjuk. Kau dikaji ibu. Puasa Ramadan wajib. Alhamdulillah engkau lah 20 hari Selasa lah 20 hari awak puasa tangko. Kini Selasa hari apa gabah? Gabah ada. Allah gabah. Lah 10 minit gabah ya. Allah gabah hari kini engkau. Lah 22 hari awak puasa engkau. Alhamdulillah puasa. Nang dikaji kini apa? Kalau nak membatalkan puasa ambo jamin 90% orang Padang Pariaman ini sanggup menahannya. Kalau nak membatalkan puasa, ampe itu nyendeh. Yang pertama makan, lai tahan. Minum, lai tahan. Bau buang suami istri, lai tahan. Memasukkan sesuatu karena berlubang di tubuh awak, lai tahan. Talok dewanya. Ndak makan lagi jam 6:30 tu talok. Ndak minum talok. Ndak buang suami istri siang hari talok. Malam jangan ditalok. Nama tamat tahwa malam tu tua lah. Sudah magari bahaya lah. Andai jauh tanya Allah, andai lah tua. Kau tu kami mata-mata kau je kau. Ba andai semua nama mata galak-galak tu mata tu lah tu. Andai lah setolo galak. Apa pagalaan? Ya tu baru so andai apa pagalaan. Kalau baru puasa istri siang hari tabuik bangku. Kalau tabuik siang hari juga gadang dan doe. Apa itu? Puasa batuwik-tuwik 2 bulan. 2 bulan tu 58 hari. Dia hari kali 58 bata. Ulang dari 1 liang. Tu bayo Adi jangan dibubuik itu. Tahanlah laki sudah magari. No lah. Tanya mawai ba mawai nak ada. Tak ada awai bini waktu nak ada. Awai tangan pecah-pecah. Laki lagi malam api jangan sampai malompe babayu deh bebo. Siang age malam bulia ajan siang apa dan deh kok ndak ada wenda bela yo kan kan batanya nyo malai batanya kok ada awai ada puleo bana ba api ndak bulia tutu nan sesuatu tu jangan dibuat siang hari malam silakan. Kalau siang malam ditahan batong kau ndak kata lo tagak gambui deh kau sabulan posoan mati lo ada aku tanya tu bahaya lah masuk satu nak telingo tu telingo kau belum bang lo jadi cucuki jono cici ayam nama itu bulu ayam lain tu tak kengkek deh jangan cucu bawa tu deh batal puasa dia masuk hidung awak kau ada kali-kali sama cucu amas wak sekali kiang sanolah tiba di utak boleh ya pokoknya kalau udah berlubang lah tak masuk muncuang awak lagi berlubang jadi masuk lo godok saya kap jangan tak tahu engkau cuma ada yang khawatirkan nama membatalkan pahala puasa ndak berpanjang sekali nyobok ada kaji beko nam para luban awak je sampean nan ketiga yaitu nyo nama membatalkan puasa. Kalau membatalkan puasa lah selesai engkau nama membatalkan pahala engkau kadang-kadang terkecoh atu bagunjiang mama membanambo bapak dah do gunjiang dah di mana terang ada ni ambo kau do terang ada laki-laki bagunjiang berbayar 1 juta di mana lihat do laki-laki bagunjiang sih kau di mana cuci lihat kawan ni ada bagunjiang pak di mana pak di mana rumah siapa bagunjiang rumah tele dewa. Kalau laki-laki itu lagi mau tak kalau nggak produksi bagus tapi kalau mempotat namoe lah bod itu kalau produksi bagunjiang namoe kalau laki-laki yo mota mempotat nggak bersojo lah bagunjiang sakit hati bingi mencacek bujak cejo bau minum je baunya bismillah kamal lidah kau paye cek kabini lidah awak kau mau jual kalau apa kau yang panas yo lidah awak kau kau de ajo dan salah lidah awak je tanyuan tu bahade kau ne bahade jo ne cakap
Ayo gak yo kau masih tingkah ajo nama tingkahnya. Bana kalama ada kau, bana kalama ada ajo. Baki go dan si kau baki go lah. Nak para lo. Awak ada kapo ne, alasan kalau macam awak. So punding do muncung amenya. Alah, dia awak, dia lah kau dah kata kau pai lah dia lai. Manu dan sulo dan sulo dan biele. Nyo lagi kau so nyo manjek bang, gua kan jojo kan dia. Tu pakai sulo sulo dan. Iyo nyo panjek kambing nak tukang doni. Kalau tukang iyo panoko. Masulo den. Lato den gay mah nyo pakai lato gay pajako. Amanye. Yo baki go meladen ko ga tu nakasanang ati kau jade barang ke den ma baju den ko baju da sawa kotok den ko sawa kotok da pai baki go nak paralu dewa. Soal lampun tie. Lah di dagang pun tie. 30 meter bangunnya nanti boleh si bapa balik dia. Tu bapa balik aja balik. Ada nak bapa baca jo ko baki go, mga balik alai. Ada no buruang dan tinggal. Nyo buruang si kue lah. Buruang do si kue. Jo jam bagaga ko baki go lah jo pin nam buruang aja tinggal aja. Si ko bai gang di buruang si kue. Mu jual ya do aja le buruang. Ndak buruang itu do buruang balam. Yo laki-laki ko lai ba buruang ado jo pajalan main awak buruang awak tu. Ajo ko pai lah pina buruang ajo tinggal ndak bisa dan kama pai buruang dan bau aja. Lah siko kasudah ne bapak ibu. Sabok ko gara-gara mancece hujak tadinya ko. Baki go de sudah ne. Ajo laki-laki sabar. Ko ambalaya ke hujak tu kecil lama de sanang ti bini tu. Manih hujak ko boleh. Aso anu gasowe ya suka tepang. Lah jadi jangan sakiti dia aja lah payah nen dua ngomong sakabaan nak lama makar nawa tu dewa bakacewaan yo ne lah latakan tu awak sadua lah lanjut uni ko terpencaya matu dengan lah. Ini Bapak Ibu masalah na membatalkan pahalanya. Kalau puasoe na membatalkan puasoe mau jamin tataan dewa. Tapi kalau na membatalkan pahalo itu kadang wak terkecuah. Cewak konda ba aja begunjiang, kecewa konda ba aja mencace, cewak konda ba aja mau pe batalo pahalo puaso. Cewak nda ba aja bakoa. Ko bakoa ado jadi kampung ku ngamba kokoa apa lai. Lai om. Mas apa lo to? Kau nak bahas tahu mak? Oh sampai yang lalu nampak. Amak yo mana lah kau? Ambo kasih mak. Lain dapat informasi mau lagi kiroin nanti aja. Sedang kuasa jan membana. Jangan. Ini membatalkan pahala puasa. Puasa ndak batal deh kalau baju dingko ndak. Puasa ndak batal deh kalau bampok ndak. Puasa ndak batal deh bila bagambo macacek ndak. Cuma banyak pahalanya yang habis. Itu dia kecek Rasulullah, kam min saimin laisalahu minal atasi wal ju'. Banyak mana umai ambo nanti di dunia ini nan dapat dinyo hanyo hawih jo lapas saja. Nyo puasa lai mende tapi ndak do dapat palo. Maantun abi de gunjiang, abi de bingi, abi de macacek. Kadang menggulai cilok jo kuni orang, dong kuni. Bagana kuni engkong. Adek mencilok kuni itu betapa lo puasa. Ini dia. Sudah tua lah tangko. Aku kewajiban, Bu. Sarantak dagang kapulang sanggup taburi maliang lila 12:30, Pak Ibu. Ayyamam ma'dudat. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa iddatum min ayyamin ukhar. Aku kewajiban. Bako kereta ruihan ko de. Ande de pagalaknya wa salah. Apa ande ta singguang? Kelep bele eno nata singguang lewat tu tak sega ende. Nah kini masuk ke tolak kewajiban puasa kaberangkat. Awak ibarat sekolah kinilah ujian terakhir. Ujian pertama 10 hari selesai. 10 hari yang kedua okey. 10 hari ketiga final. Ujian Eptanas nasional lewat. Mungkin awak lului sadolah. Tapi lului awak bapak ibu bersyarat ijazah ndak menerima sabarun kewajiban dipenuhi.
Manya kewajiban nan pertama sekali ado lapeh puasa dek kok sakit awak. Kira itu gua lagi puasa paneh dan gua lapeh puasa 3 hari tong. Atau awak dalam perjalanan Medan Pekanbaru Jambi jo manual jo tong. Ndak je pesawat, maka ndak talok puasa, ndak badoso do babuko. Dek karano batukang bangko. Ada kawannya memborong, matok, tak, membungkuin nasi katanya tol. Itu aja pada tol. Dibungkuin lo dek bini ko nasi. Dan kerja di kau membungkuin nasi lah. Awak bini ugang tu lah dibungkuinnya nasinya. Masuk talue 2 ko lama. Yo tu polo pakai nasi. Awak dengan talue tu lah segel. Kalau no talue laki awak tu. Kau talue jo 2 bawa dia jo talue ka. Makan lah talue ayam andai apa talue panganan andai galak jo ndak itu talue do talue ayam inyo panganai kaki dah jo ngai awak talue ayam lo siang lo talue dipikir nih lah ngenge kalau lapeh de dalam perjalanan kalau lapeh de karano sakit lapeh haid wajib berbuka nanti go ko bayi jo puasa saja. Kok lapeh dek batukang lapeh dek manggaleh bangko awam manggaleh sate manggaleh martabak manggaleh nasi manggaleh pakaian manggaleh sepatu manggaleh omeh sagalo galeh digaleh kiro jam 3 lagi kagayo ku gamba sasa mabari malatui sama gadinawa ko wajib diganti wajib tapi badoso aku beda ugang dalam perjalanan tadi buko ndak badoso dah ugang sakit ni buko ndak badoso dah pi awak dek sedang manggaleh awak dek sedang bau saho batukang saka sawah jo kaladang menenja guang lapeh poso dek bau saho badoso nyo tetap jadi bayi pi badoso atau beda jamu murah aja deh wak sebenarnya kalau awak poso kada jo nak doge tambik ke sana pila kaduya lah awak kada jo bare buka ndak talok poso kasabulannya ndak poso tali poso katibo tali dapet dewa tindak. Nah ini yang pertama bayar dengan puasa saja. Nang kedua bayi jo pidiah saja mata uang boko ado indu awak ado mintu awak ado maongga awak maitam awak mauniang awak maete awak nalah duduk di kursi roda dek tuwo wejo dek tuwo nya gua kalau dek sakit ndak dah kalau dek sakit bilo cegak bayi jo poso pikok dek tuwo dek sakit lah tuwo ndak telo poso maka orang ini boleh membayar pidiah saja fa fidyatun ta'amu miskin membayar pidiah tu magiah makan orang bansai bagau kuning kau dalam agama ampe tekong sehari baga bagi hampe tekong dapat 2,000 maha bagi si kau apa lah berasi aku nasi baga tekong tadi tu uni galak jo sarasia tu cukup sa tekong labia sa tekong 2 saliter sarasia pangicuan deh cek dah pandai lo mungkin sarasia saliter apa cie rasia tu anda suku ke saliter bagai itu doh sate kong bagai itu nyo jadi pidiah tu 1 kilo atau ampe tekong atau 1 kilo ampe tekong sama tu nyo nah dibayar kiro itu sana waktu sebulan dah pasal gua pasal 29 lagi maka bayilah bapak ibu kalau jo piti 20,000 lagi jamu 29 lagi kalau 30 600,000 tu fidyah. Nang kedua bayi pidiah yo bayi poso yo siapa ini urang menganduang dan urang menyusui kuaduan nak awak matah manggo menganduang ndak talok poso dah dah poso di bayi lo nanti tu jo badannya poso pidiah bayi lo karena nyo menganduang nama bayi pidiah tu laki nabo sawo memanjek baru tadi memanjek kambe aja baru salah senek pelok anje deh hanya salah kabar deh baik jo duni memanjek kambi aja baru ya. Kadang baru tu sangkui di panjek baru tu kata kambi nampak nampak balam bena udah pulang dan manjek baru dan tadi je baru udah panjek baru dan tersangkui tu di kau je tu dan panjek
Bakso Minang itu kelebihannya memanjek kambing bagus sebut kambing ama manjek bagus ana moe itu. Bahasa mode itu awak sudah kepagalanya. Nah, akhirnya Bapak Ibu bayar puasa yo, pidiah yo. Sia ugang hamil dan ugang nyusui. Aku takui awak membayar dua niunian deh. Ajan manganduang bulan poso. Itu cara sudah gayo menganduang. Kau ndak lah poso menganduang, lah poso menganduang. Itu kajoe. Ka poso tu nama menganduang lah di lapia aja sebulan tu le. Menganduang kali menganduang kok panganduangan anak mau tu mutah jauh jabu sampai sebulan tu. Alah hugang itu. Yo, lah selesai. Terakhir sarang tak dagang kepulang sagu itu bermaliang nan wajib bayar. Kalau ibadah seluruh ibadah anak umat Muhammad ini muallaq baina samawati wal ar hatta ta'ti zakatal fitrah. Tak gantung antara langit dengan bumi sabalun dibayar zakat fit. Kau bayi tong angok kau deh. Baga ugang ni toma cucu bertiga, binantu berdua, anak berempat. Sabaleh sudah kau wajib bayar fitrah saudara. Bara fitrah kau? Fitrah 10 tekong atau 2 kilo setengah. Ndak boleh ndak dibayar kau ndak kecuali awak ugang miskin. Awak bangsa engkau kadi tanah ado engkau pitahan kadi bayar ando saw pitah mani mo fitrah awak. Alar di mo pitah tongko lu boleh pitah waktu dia gian lo tongko boleh. Cokok ambok kami ungkuku kan akan jamaah-jamaah kau pitah kawak kau. Bekol banyak kita buat gialon nak tu anak kau pitah boleh tongko. Boleh pitah orang tu dia gialo ka pitah boleh ndak apa-apa. Lah fitrah ini Bapak Ibu pakai jatuh tempo. Ndak boleh dibayarkan sesudah sembahyang gayo. Harus dibayar sebelum sembahyang gayo. Mulai sehari poso sampai 29 gayo. Sampai 29 poso kau. Lah iya nawa biswa ka sembahyang gayo. Biswa kan ka bahasa yang gayo. Salah-salah iya nawa sabalun babuko. Sebelum jam 6 sebelum jam 7. Kalau lah iya nawa sehari sebelum gayo maka wajib dibayar zakat fit. Kajang kita lu itu bagaimana fitrah itu kau? Yo tu lagi tahu aja dah. Udah baca kita pergi setekong nak dia boleh ye kau setekong lah baik. Nak bisa dong. Kau kalau mak di omnya kau nak dia ngenek cucu dia ngenek mengangat nak fitrah. Kalau jo pitih ampe 33.000 negara meletakkan. Kalau ambo ke jamaah ambo suwan 50. Payah nama nyosong ini. Itu cak kilo pitih 7.000. Hanya banyak ke fitrah tu. Jo 7.000 mah do agi 50 lah tu. Kok dia sampai puluh ndak sah? Nyok fitrah ko hukumnya mode itu kurang sapinji ndak sah mode. Awak pita 2 kilo setengah atau dia 2 kilo koma ampe on je ndak sah. Awak ampe 10 tekong dia 9 tekong setengah ndak sah. Pita ampe 33.000 dia ampe 2,500 ndak sah. Dia lah ko ampe 5 nanca na 52. Ni dia 10 je ko pita. Kau dolan cadi gini kau awak Bali je bagi aku sebanyak pitih lagi aja 20 ya. Kau nan kau nan cilu kadang awak ungkuan dia muah lah tu. Kalau mau ndak saya lihat lo nya ndak jual 20 ni je tambah. Kau awak ada lebih awak Bali je bagi lebih sebanyak pitih deh. Yalah kira itu rumah kalau dak 20 di Bali bagi pitah. Ndak sah pitah apa dia tu bakan lah mau itu. Bali sebanyak barang kau 45.000. Baru sana sekolah pernah sama ye pitah. Lagi pernah apa pitah? Lah selesai ke siada gian salapan ugangai. Pertemu orang miskin. Kalau do ambil zakat si kau ambil zakat tentu itu siana miskin, sia keluarganya miskin ngapun tahu itu. Kalau ndak do ambil zakat do awak je bijaksana. Siadu sana awak duluan, siadu sana awak ndak makan bagi. Ndak babali baju kayu anak edo ndak lu tentu di dagiang elai telah kuon ndak betuka agias fitrah tu abiala turusan elo tu siang lo deh gaya banyak lo bertanya modern itu deh kau inyo yo bangsai de tongkuna pinyo ndak sambayang diamel kalau ndak sesuai urusan aja Tuhan ambo yakin bu kalau lawa agias fitrah yo pastinya terbuka sagal lo ini dia wala de gedu orang fitrah masa ndak sembayang wa mudah-mudahan dengan wa'agiyah fitrah ini nyoka sembayang lah insyaallah lagi aja lah fitrah lah deh ada
Nah, surah tu orang miskin jalan kau wa bani sabil, ugang na bakar rajo di jalan Allah. Kau lah guru anak wak mengaji. Anak-anak kemenakan itu kan mengaji Quran tu. Sia majanya disuruh kau mengaji. Sia guru mengaji. Ande tu uni tu etek tu pakai tu. Suruh anak tu pitah ke guru mengaji supaya barokah kaji. Kami nanungku na gua ka guru kami lo pitah we. Ambo ka guru mo pitah we. Pi patang bawa pitah bapak ibu ke pakai hamba ada pakai hamba bansai yatim emalah buya bapitah bawa bagi pitah sebab ambo dulu waktu mengaji di Sungai Rotan buya aku kali ulang tu ke ambo pitah mayo awak kan si buya namanya aku buya bapitah yang awak kini mau tiru lo baik kini pakai hamba ada lo ambo lagi ke pakai hamba tu pitah boleh sebab agak tu guru ambo tu ke ambo pitah ambo kan santri pakai kerengkang ambo pakai kerengkang sangat orang teroyong pun lalu katanya tu malah teroyong tu je itu nak pakai rengkang namanya kalau ngaji ambo satu tu kopi wiri ambo jual satu tu cuma nak bawa ambo bapak yeso kau nungguin ni lah deba fitrah tu kasihan kau nan pertamu fa innamas sadaqatul fuqara wal masakin fakir dan miskin asdua bani sabil kalau orang dari kerja jalan Allah kalau masuk imam kati labai pegawai alim ulama atau guru kita. Guru awak mula kaji dah awak tiup minggu kuda kia fitrah. Pi hati-hati jangan sadoe dikumpul pitah ka 10 negara kau kutrolah. Ala bae cici lehele. Aja la bae dong ko wiswagono sawa wiri lengko je. Iya de gulu ada kutrolah aja. Awak na salah mangada ke kutrolah. Ambo pernah po jamaah ambo di perang lain tu sakawang di bae bo sabar leh pitah tu panu ka gon cek no balang tu baru makung ko cucu awak ko minantu awak je yakin kan mo ambo biak tiga bo pulang lihat bang ko agian ke labai agian ke anu gai pakai gai bila do wiri ganti begini ni boro ko mo guluang sada ke manti wiri tu labai sakit dia jadi ungku galada sama saja ungku ko wiri bulu dan dia je tukar ungku leh dah je awak harus bijaksana lah ini fitrah berikan kepada orang yang berhak lah selesai dong kau selesai poso selesai fitrah Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar koleba kad aflaha man tazakka kecik Tuhan Al-Quran sungguh beruntunglah orang nalah membarasiakan diri salamo bulan puasa gayo bisu ande awak salamu Ramadan lah ndak begunjiang gayo lah tak biasa ndak begunjiang salamu Ramadan awak lah ndak memaciang karte kowa dolai tibo gayo nanti awak lah biasa ndak bakowa salamu Ramadan kita ndak ado mau upe mencacek-cacek gayo nanti awak lah barasia samobo kalau to dicucian onda sepeda lah barasia nampaklah awak tampuh lah cah tu lihat cakap tu lo awak lah barasia baju lah putih dua dalam lah barasia singlet barasia anak muah membuat nemburuk-buruk lebok karena lah barasia mode itulah Ramadan ini sekali setahun membersihkan diri umat Muhammad semoga seluruh dosa nak seko barasia sadonyo amin ya rabbal dan segala dosa diampuni Allah amin razaki di lapangan Allah amin ya rabbal talantuan kanaya tasingong katugun minta maaf ari kagayo ambo tunggu kehadiran anda di Pariaman Bagayo nanti kowe ambo bisu apa ibu indak kowe doh pitih mbo isi coba itu ambo perhatian nih gayo terakhir kok gayo Assalamualaikum salam nanya lana maka kowe kwa cek uang mah indak kowe doh be je tak ada kata kalau kowe nak ajan doh pitih di sini jo di akan lo bagan agak 3.000 82 coba hak 3 tu moni Piti 2.000 tu 1.000 bagaran ni 50 lay tu. Adik kakana 50 hugang itu dia 2 lay coba ke. Tahu di sabu ke emak itu berumah tu. Kau nak kontan-kontan jan 2.000 tu lah kau anak apa bagayo kau mawa jan 2.000 lagi ya. Satu. Kau nak Muhammad Arif kau tu lagi 2.000 hantar rabal. Mohon maaf lahir dan batin. Sebelum minta maaf, ambolah memaafkan kita sadonyo. Mari kita bersama Bapak Ibu. Lai bakal maafkan awak sadonyo.